Ala li vini. E, get, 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 get li la. Ayo non. Pa li sa. Mo ti krwar li pou vini. Ouh! Koumsa pe fer so do. Mo ti krwar nou fini rant dan liver, mwa. Extra sa. Karou, kot remote control la ete? Non, me to serye la? Ena promosion kot Eye to Eye Optical. Aste enn linet. Ouf, mersi. Ayi, mo krwar vremem mo pou bizin aste enn linet kot Eye to Eye. Profit de bann promosion Free Frame Store Wide kot Eye to Eye Optical ki trouv a Port-Louis, lari Rémy Ollier, Prestige Building, Royal Road, Curepipe e Plaisance Shopping Mall. Ou aste aster la e ou pey an septam.